Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux douc doz nyei mienh nyei cih cunx ndorqc fai gorngv puix duqv zoux taux wuov bouc ndau nyei gong-mienh, elder qualification. Tidatc Sou 1 zaang 5 yiemc mingh taux 9 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv orqc. Tidatc Sou 1 zaang 5 yiemc hnangv naaiv gorngv, naaiv Baulo gorngv nyei waac, Yie liouh meih, meih naaiv dauh Tidatc, yie liouh meih yiem Ki'litv koiv-nzou weic bun meih mbenc maiv gaengh sung nyei sic, yaac yiem norm-norm mungv paaiv mienh zoux jiu-baang nyei mienh gox fai gong-mienh, hnangv yie mbuo mbuox jiex meih wuov nor. Jiu-baang nyei mienh gox fai gong-mienh oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh, kungx longc nduqc dauh auv hnangv. Ninh nyei fu'jueiv yaac oix zuqc sienx Yesu, maiv bun mienh maaih dorngx nqemh ninh mbuo, maiv muangx waac, bungx laangc nyei ceux sic. Weic zuqc jiu-baang nyei mienh gox se Tin-Hungh nyei gong-mienh, ziouc maiv horpc zuqc maaih dorngx bun mienh daanh. Ninh maiv nzaeng ngaengc, jiex maiv beqv, maiv hengx hopv diuv, maiv zoux ciouv yaac maiv mauv zinh zoih. Daaux nzuonx ninh oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv, hnamv zoux kuv sic, haih zanv duqv ganh, zoux baengh fim, cing-nzengc nyei, haih gunv duqv ganh. Ninh oix zuqc goux longx kaux duqv wuonv nyei zien doz, dongh doix mienh njaaux jiex nyei zien doz. Hnangv naaic ninh haih longc zien doz-leiz kuinx mienh, yaac haih biux mengh bun ngaengc naaiv zien doz nyei mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc. Mbuo buatc taux orqc, gong-mienh nyei gong naaic hnangv haaix nor, yiemc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc muonc deix orqc ih hnoi. Zaangc Diex, yiem Yesu liepc nyei jiu-baang, maaih Yesu zoux Ziouv nyei jiu-baang, maaih Yesu zoux goux longx ba'gi yungh nyei Ziouv nyei jiu-baang. Jiu-baang nyei gong-mienh, mienh gox fai zoux gong nyei mienh, douc doz nyei mienh, longx jiex nyei. Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen yie mbuo maaih mienh waac ziex joux nyei, mv baac longx jiex nyei gong-mengh se benx bou, bun zoux bou nyei mienh, bun Ziouv paaiv douc Ziouv nyei waac nyei mienh zieqv duqv gorngv ninh mbuo se Ziouv nyei bou, weic longc ninh mbuo nyei maengc ei Ziouv nyei za'eix fu-sux Ziouv, douc Ziouv nyei waac, dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh hiuv, bun Ziouv nyei naamh nyouz haih muangx yaac haih hiuv duqv Ziouv camv faaux wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv bun qangx yaac bun qiex yie douc meih nyei kuv fienx. Tov Ziouv bun yie zunv dingc hnyouv, yaac buangv hnyouv buangv eix douc meih nyei waac, bun maaih hnyouv oix haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, bun yie ziepc zuoqv nyei douc zaqc Ziouv nyei waac, bun yie maiv pienx Ziouv nyei waac, yaac maiv pien porv Ziouv nyei waac nyei eix leiz, weic hiuv duqv gorngv, Zaangc Diex, ninh mbuo duqv haiz nyei mienh, bun ninh mbuo gengh haih jorm hnyouv, maaih hnyouv oix haiz taux Ziouv nyei waac, haiz taux Ziouv nyei qiex yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex, hnangv douc nyei mienh naaic hnangv wuom-ginv wuom-guaengv nor hnangv, mv baac wuom kuv fienx se yiem Ziouv daaih. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem Siang-Ngaengc Waac mv buonv sou naaiv oc, yiem Siang-Ngaengc Waac naaiv 13 nzunc, 13 nzunc Ging-Sou gorngv taux Tidatc wuov norm mbuox. Tidatc se mienh lunx mienh, ninh se benx Janx-Gikc. Baulo gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 3 yiemc, Tidatc se Janx-Gikc. Tidatc se yietc laanh dongh wuov ziepc zuoqv jiex nyei mienh, dongh Baulo duqv douc kuv fienx liuz, ninh zuqc nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Baulo douc kuv fienx naaic maaih mienh camv gorngv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, mv baac Tidatc naaic yietc laanh mienh dongh wuov gengh ziepc zuoqv jiex nyei. Mbuo mv buatc taux ninh gorngv taux gorngv haaix nyungc oix zuqc zorc fai hnangv nor oc, weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh gengh ziepc zuoqv nyei caux Baulo mbuo zoux gong. Baulo fiev Tidatc mv buonv sou oc, weic bun cing gorngv ninh paaiv Tidatc zoux nyei gong yiem Kalitv fai Kelitv Koiv-Nzou. Yaac biux mengh bun oc, Kalitv Koiv-Nzou nyei mienh hiuv duqv gorngv Baulo paaiv ninh yiem norm koiv-nzou zoux. Ninh mv zeiz gorngv ninh ganh yiem naaiv hnangv, mv baac Baulo paaiv ninh yiem naaic zoux gong. Weic zuqc yiem naaiv Kalitv Koiv-Nzou nyei mienh aqv, ninh mbuo doix-dekc oc, doix-dekc Tidatc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tidatc mv zeiz yiem naaic hlo daaih nyei mienh, mv zeiz ninh mbuo fingx nyei mienh. Ninh mienh lunx mienh oc, ninh mbuo doix-dekc ninh. Yiem wuov mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv ninh oc, ninh njaaux nyei jauv ninh mbuo doix-dekc ninh. Baulo lengc jeiv nyei fiev Tidatc mv buonv sou weic oix Tidatc zoux nyei gong yiem Kalitv koiv-nzou nyei jiu-baang. Mv norm koiv-nzou nor, jangv jiex yietc norm oc, ninh mbuo maaih taux yiem naaic norm koiv naaic maaih ziex norm koiv-nzou, mv baac naaiv benx norm hlo jiex nyei koiv-nzou. Weic zuqc yiem naaiv norm koiv-nzou naaic maaih mienh hnangv yie gorngv sienx Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo maaih mienh yiem wuov Pentecost wuov hnoi oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nzuonx mingh yiem naaic koiv-nzou. Ninh mbuo yaac mingh wuov zunh kuv fienx, maaih mienh sienx yiem wuov koiv-nzou. Mv baac yiem mv norm jiu-baang oc, maaih mienh camv nyei sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei yietc nyeic. Da'hnangv camv nyei ih jaax hnoi maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo laaic duqv gorngv, o, mbuo mingh zoux leiz, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei yietc nyeic. Mv hiuv duqv gorngv jiu-baang naaic hnangv haaix nor horpc zuqc ziangh, horpc zuqc zoux. Jiu-baang nyei mienh nyei gong naaic haaix nyungc, yiem jiu-baang naaic hnangv haaix nor. Baulo lengc jeiv nyei oix Tidatc yiem norm-norm jiu-baang liepc jiu-baang nyei gong-mienh. Mbuo mienh nyei waac heuc mienh gox, Janx nyei waac heuc elders. Elders se benx gong-mienh fai gorngv dorh jiu-baang nyei mienh. Hnangv naaic jiu-baang nyei mienh gox fai gorngv douc doz nyei mienh fai gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv gong-mienh fai oc, ninh nyei cih cunx ndorqc, ninh nyei qualification naaic haaix nyungc oc, haaix nyungc mienh puix duqv zoux nyungc gong nyei mienh oc. Tidatc mv buonv sou naaiv oc, njaaux taux gorngv haaix nyungc mienh puix duqv zoux nyungc gong mienh horpc zuqc cih cunx ndorqc hnangv haaix nor. Liuz mv daan hnangv, jiu-baang nyei mienh hnangv haaix nor zoux cing-nzengc yiem jiu-baang. Liuz jiu-baang mienh hnangv haaix nor mbuoqc hungh jaa jien fouv. Tidatc mv buonv sou naaiv ninh gorngv mengh nyei oc, mv daan gorngv gong-mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic zuqc gong-mienh zoux nyei gong naaic, ninh mbuo zuqc zoux naaic hnangv nor, oix zuqc dorh kuv fienx daaih njaaux jiu-baang mienh, oix zuqc dorh kuv fienx daaih doix-dekc njaaux jaav nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih gorngv, o, mienh njaaux jaav nyei mv baac mbuo mv klo duqv mi'aqv, sueih binc mienh zoux mv zeiz oc. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo oix zuqc njaaux zien leiz, doix-dekc dangv jienv oc, njaaux zunh jaav leiz nyei mienh. Yiem Tidatc oc, mbuo buatc cing nyei oc, muangx waac nyei jiu-baang naaic hnangv haaix nor. Ninh gorngv muangx waac jiu-baang naaic, mv gunv gorngv mbuo mienh gox mienh sieqv dorn, mienh gox mienh m'jangc dorn, mbuo mienh lunx mienh, mv gunv gorngv mbuo zoux nouh, mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic oix zuqc hnangv nor ziangh. Liuz Yesu nyei mienh naaic hnangv nor benx kuv baeqc fingx oc, yiem mbuo nyei deic-bung. Naaic ninh mv buonv sou naaic gorngv taux naaic hnangv nor. Ih hnoi oc, mbuo mangc taux da'yietv, mbuo mangc taux Tidatc Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc, ninh hnangv nor gorngv, yietc yiemc yietv yiemc, yietc jouh yietv joux waac mbuo mangc jienv mingh hnangv nor oc. Naaiv Baulo ninh gorngv mbuox Tidatc, Yie liouh meih yiem Kilitv Koiv-Nzou weic bun meih mbenc maiv gaengh sung nyei sic, yaac yiem norm-norm mungv paaiv mienh zoux jiu-baang nyei mienh gox, jiu-baang nyei gong-mienh, jiu-baang nyei douc doz mienh, hnangv yie mbuox jiex meih wuov nor. Baulo lengc jeiv mbuox ninh hnangv nor, Kilitv Koiv-Nzou naaic benx yietc norm domh koiv-nzou, yiem Mediteranean Koiv oc. Mbuo mienh waac gorngv, Baulo caux Tidatc naaic ninh mbuo duqv mingh wuov douc kuv fienx. Mv baac liuz yietc gau naaic, Baulo taux haaix norm dorngx baac ninh douc kuv fienx yiem caamx liuz, paaiv mienh daaih zoux gong-mienh dorh jiu-baang mienh liuz, ninh aengx mingh ganh norm dorngx. Mv baac mv nzunc naaiv ninh zuqc mingh siepv nyei oc. Ninh yiem wuov mv lauh, ninh gorngv, Yie mv yiem naaiv lauh, mv baac yie oix paaiv Tidatc yiem naaiv zoux dongh mv deix gong. Liuz wuov zanc hnoi Baulo liouh Tidatc yiem Kilitv Koiv-Nzou weic mbenc maiv gaengh sung nyei sic. Haaix nyungc mv gaengh sung nyei sic? Mv joux waac yiem Janx-Gikc naaic mv gaengh sung nyei sic naaic maaih leiz gorngv zorc mbungv nauv, mbungv ngau zaqc. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei, haaix nyungc mv gaengh sung oc? Haaix nyungc haih zorc? Corc mbuo buatc oc, mbuo mingh ndie-sai wuov, mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, meih nyei mbungv nauv mingh nor, ndie-sai baeng daaih fai, maaih deix zuqc zorqv hiev an jienv gu'nyuoz fai liuz, zorqv diuh ga'naaiv daaih nzenc jienv wuov, mbang ngaengc nzenc jienv zoux mbungv zaqc. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo nyei jiu-baang naaic mv zaqc, mbuo nyei jiu-baang naaic ei Ging-Sou mv horpc. Meih oix zuqc yiem wuov liuc leiz sung mingh bun ninh mbuo haih hnangv zorc mbungv, hnangv ndie-sai zorc mbungv nauv mbungv ngau bun zaqc daaih. Mbuo jiu-baang naaic zoux mv zaqc, zoux mv zuqc nyei sic, meih zuqc zorc naaic. Baulo liouh Tidatc yiem Kilitv Koiv-Nzou weic yiem norm-norm mungv oc. Jangx jienv oc, norm koiv-nzou naaiv maaih ziex norm mungv nyei. Yie gorngv koiv-nzou naaic, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung hnangv mbuo buatc oc, mbuo buatc taux ziex norm koiv-nzou, Taiwan benx koiv-nzou, Japan benx koiv-nzou oc. Yiem norm koiv-nzou naaic maaih mienh camv gorx yiem wuov nyei. Ninh gorngv weic haaix nyungc? Ninh gorngv naaiv naaic koiv-nzou naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv koiv-nzou ninh yietc norm jiu-baang, zorc ziex norm jiu-baang, ziex nyungc mienh nyei naaic nyei hnangv nor. Ninh gorngv ninh liouh yiem wuov zoux haaix nyungc? Yiem norm-norm mungv paaiv mienh zoux jiu-baang nyei mienh gox. Mbuo mienh waac nor hnangv nor faan oc. Maaih deix mienh nor mbuo haiz daaih gorngv mienh gox nor laaic duqv gorngv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo deic-bung laangh gox nor wuov nyungc eix leiz oc. Mv zeiz hnangv nor. Mienh gox, Baulo nyei mouz deic naaic oix ninh mbuo liepc jiu-baang nyei mienh gox fai gorngv jiu-baang nyei gong-mienh yiem norm-norm jiu-baang douc kuv fienx nyei mienh. Dongh Yesu liepc nyei jiu-baang, dongh Baulo jiez gorn nyei jiu-baang naaic, norm-norm dorngx ninh mbuo mingh taux ninh mbuo zuqc liepc maaih mienh douc doz. Maiv mienh douc doz ninh mbuo hiuv duqv oc. Gong-Zoh Sou 14 zaang 23 yiemc gorngv, yiem norm-norm jiu-baang ninh mbuo orn mienh zoux mienh gox fai gorngv douc doz mienh. Ninh mbuo daux gaux zei maiv nyanc haaix nyungc, ziouc zorqv naaiv deix mienh gox fungx bun mbuo sienx kaux wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo orn naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux orn naaic ninh mbuo zorqv mv deix mienh daaih ginv ninh mbuo daaih oc, fungx bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac yiem Ki'litv Koiv-Nzou, Baulo mv duqv yiem lauh, ninh ziouc mv haih hnangv nor zoux. Liuz ninh paaiv Tidatc yiem wuov liepc jiu-baang nyei gong-mienh. Mv baac Tidatc oc, jiu-baang gong-mienh oix zuqc hnangv nor dongh haaix nyungc mienh? Liuz ninh daaih gorngv mbuox mbuo hnangv nor, Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang paaiv nyei gong-mienh, mv gunv yiem haaix norm dorngx. Naaiv mbuo mangc hnangv nor, mv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung baac, yiem Ki'litv Koiv-Nzou fai yiem E^fe^so Zingh. Ki'litv Koiv-Nzou naaic Tidatc Sou da'yietv zaang oc. Mbuo buatc taux yiem E^fe^so Zingh naaic da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang. Mv deix i norm dorngx Ging-Sou naaic ninh longc taux beiv taux janx nyei waac gorngv qualification, puix duqv zoux mv bouc gong nyei mienh, benx cih cunx ndorqc nyei mienh, mv gunv yiem domh mungv fai mungh dorn, jiu-baang yiem haaix norm dorngx oc, ninh mbuo qiemx zuqc mienh taaih Tin-Hungh nyei mienh, zoux cing-nzengc nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, benx dorh jiu-baang nyei, mbuo mienh waac gorngv mienh gox fai gorngv dorh jiu-baang nyei mienh. Hnangv nor nor mbuo mangc gaax oc, ih hnoi mbuo mangc muonc deix. Yiem Tidatc Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc, jiu-baang nyei gong-mienh, jiu-baang nyei mienh gox naaic zuqc hnangv nor. Naaiv naaiv Ging-Sou mengh gorngv maaih deix mienh mbuo doqc taux naaiv gorngv, o, hnangv nor naaic mv maaih mienh haih zoux saah. Weic zuqc naaiv ndongc naaiv jienv ndongc naaiv muonc, weic zuqc naaiv se daaih gorngv jienv gorx oc. Weic zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh naaic hnangv nor. Tidatc Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc gorngv, jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh, kungx longc nduqc dauh auv hnangv. Ninh nyei fu'jueiv yaac oix zuqc sienx Yesu, maiv bun mienh maaih dorngx nqemh ninh mbuo, maiv muangx waac, bungx laangc nyei ceux sic. Yie oix yietc kang caeqv deix kang njaaux taux mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Da'yietv jiex nyei, jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Gong-mienh, borng buoz mienh, naaiv mv zeiz gorngv jiu-baang mienh gox hnangv. Naaiv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zoux nqox nyei mienh oc, yiem mbuo ganh maengc deix baav mbuo mv zeiz dorh jiu-baang, mv baac mbuo dorh mbuo hmuangv doic mienh. Naaiv naaic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Hnangv nor maiv maaih dorngx daanh oc. Naaiv se zoux bieiv oc, janx nyei waac gorngv zoux bieiv fai gorn taux cin-cunx ndorqc. Wuov deix yietc zungv mbuo hoqc nyei naaic aqv, benx borqv jienv naaiv nyei, zoux maiv dorngx daanh nyei mienh naaic benx jienv nyei nyungc. Yesu naaic dunh yunh nyei Tin-Hungh, zungv maaih mienh daanh nyei oc. Doqc Ging-Sou nyei mienh mbuo buatc cing nyei, maiv maaih dorngx daanh nyei mienh naaic, hnangv yie gorngv nor, mienh ndongc haaix lorz duqv nyungc daanh mengh nyei oc. Mv baac maaih haaix nyungc eix leiz gorngv jiu-baang nyei gong-mienh, mienh gox mienh oix zuqc zoux sic maiv maaih dorngx daanh nyei mienh? Hnangv yie gorngv Yesu dunh yunh mienh zungv daanh ninh nyei. Hnangv yie gorngv nyei eix leiz se maiv maaih dorngx daanh se mv zeiz gorngv maiv maaih mienh lorz duqv, naaiv maaih eix leiz naaic, mv maaih mienh lorz duqv haaix nyungc daaih gorngv oc, daaih gorngv zuqc nyei zien nyei taux dauh mienh, zuiz jauv jienv nor maah. Naaiv hnangv nor nyei, maaih mienh daanh meih nyei, mv baac ninh mbuo gorngv deix naaic zeiz nyei fai? Gorngv meih zoux nyungc zuiz, zoux nyungc zuiz naaic gengh zien nyei fai, hnangv nor nyei fai? Jiu-baang nyei mienh gox fai gong-mienh oix zuqc maiv maaih dorngx daanh oc, yiem haaix nyungc oc? Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv maiv maaih dorngx daanh yiem buonv-deic maengc, yiem ninh mbuo ganh gorqv-zeic maengc. Yiem ninh mbuo gorqv-zeic maengc oix zuqc maiv maaih dorngx daanh, yiem ninh mbuo dorng jaa nyei maengc, yiem jiu tong caux mienh nyei maengc, yiem hmuangv doic nyei maengc, yiem gong-bou saeng-eix nyei maengc, caux lingh wuonh caux maengc oc. Naaiv jienv jienv dongh deix naaiv. Mv zeiz gorngv ninh oix zuqc benx dunh yunh nyei mienh. Mv maaih haaix dauh benx dunh yunh nyei mienh. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo gorngv zuqc dunh yunh nor mv maaih gong-mienh mi'aqv. Mv baac gong-mienh oix zuqc zoux sic daaih bun mienh mv maaih dorngx daanh. Yiem dorh jiex saauv bun mbuo mangc nyei oc. Yiem ninh nyei maengc naaic, gorqv-zeic nyei maengc, dorng jaa nyei maengc, jiu tong nyei maengc, hmuangv doic nyei maengc, zoux saeng-eix nyei maengc, zoux gong nyei maengc, caux lingh wuonh nyei maengc naaic jienv nyei. Ninh mv maaih, ninh gorngv, ninh mv maaih, ninh gorngv yietc nyungc naaic mbuo buatc taux yiem naaiv, ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mv dungx zoux haaix nyungc daaih bun mienh mangc piex, mangc piex jiu-baang. Lengc jeiv nyei oc, mv bun haaix nyungc zoux daaih bun mienh mangc piex Tin-Hungh. Naaiv leiz gorngv, naaiv naaic mbuo buatc taux meih mv haih gorngv, naaiv dangh ninh gorngv jienv mingh wuov deix mbuo buatc buatc nqaengc nyei. Mbuo mangc taux da'yietv jiex nyungc naaic hnangv, jiu-baang nyei mienh gox naaic oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Da'nyeic nyungc ninh gorngv taux gorngv, hnangv nor jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc kungx longc nduqc dauh auv hnangv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'2 yiemc gorngv fih hnangv nyei. Naaiv naaic se gorngv mbuo kungx doqc mienh nzaangc nor, mbuo mv hiuv duqv Janx-Gikc nyei waac nor, maaih camv nyei mbuo piatv oc. Naaiv yie dorh deix Janx-Gikc nyei waac eix leiz daaih bun mbuo mangc taux. Kungx longc nduqc dauh auv naaic maaih eix leiz gorngv yietc laanh sieqv dorn nyei m'jangc. Janx-Gikc waac naaic hnangv nor nyei, yietc laanh sieqv dorn nyei m'jangc fai gorngv ziepc zuoqv nyei bun ninh auv nyei mienh. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev caux ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, weic maaih mienh camv nyei mv ziepc zuoqv, mv zingx bun ninh mbuo nyei auv. Naaiv mv zeiz gorngv douc doz mienh, dorh jiu-baang mienh, gong-mienh, mienh gox, mouz laanh jangc dorn. Naaiv Ging-Sou ninh bun taux mbuo hnangv nor nyei, dorh daaih njaaux dorh jiu-baang mienh, goux gong nyei mienh, mv baac njaaux taux mouz laanh mienh, mouz laanh jangc dorn. Jiu-baang oc, mienh gox fai gong-mienh oix zuqc zoux nyungc zeiv bun jiu-baang buatc taux ziepc zuoqv yiem jaa nyei fangx. Gong-zoh oc, gong-zoh fai gong-mienh, douc doz nyei mienh, mbuo buatc taux ninh mbuo ziepc zuoqv yiem hnyouv, ziepc zuoqv yiem ninh mbuo zoux nyei cuotv daaih nyei sic. Maaih mienh oc, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei yiem gorngv nyei sic, mv baac mv ziepc zuoqv yiem hnyouv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv oc, ziepc zuoqv nyei yiem hnyouv, ziepc zuoqv nyei zoux cuotv daaih nyei sic biux mengh ninh mbuo zunv hnyouv bun ninh mbuo nyei auv, bun ninh mbuo auv mv zuqc cai. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor oc, longc nduqc dauh auv naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv meih dorng jaa liuz meih auv nzuonx seix mingh, meih aengx longc ganh dauh auv nor mv haih zoux douc Tin-Hungh waac, mv zeiz. Mv baac meih zuqc ziepc zuoqv nyei bun wuov dauh auv, bun meih auv mv zuqc cai meih. Naaiv maaih eix leiz gorngv meih douc taux mv deix doz naaiv, meih auv mv zuqc cai taux gorngv meih ziepc zuoqv nyei bun ninh. Borqv jienv mingh gorngv jiu-baang nyei mienh gox nyei fu'jueiv yaac oix zuqc sienx Yesu, maiv bun mienh maaih dorngx nqemh ninh mbuo, maiv muangx waac, bungx laangc ceux sic. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'5 yiemc yaac gorngv fih hnangv nyei, jiu-baang nyei gong-mienh fai douc doz nyei mienh nyei gong oc, jiez gorn yiem biauv. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor nyei, jiez gorn yiem biauv. Se gorngv meih oix mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, meih zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv yiem meih nyei biauv. Meih ganh hmuangv doic. Se gorngv meih hmuangv doic mv muangx meih njaaux, ga'hlen nyei mienh fungc zuqc muangx meih njaaux. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv Tin-Hungh nyei gong-mienh mv haih dorh ganh nyei fu'jueiv sienx Yesu, ninh hnangv naaiv dorh mienh nyei fu'jueiv sienx Yesu. Naaiv naaic ninh naaic nyei waac dongh hnangv nor nyei. Mv daan ninh nyei fu'jueiv oix zuqc sienx Yesu, mv baac ninh oix zuqc muangx waac, oix zuqc mv ceux sic. Fu'jueiv mv muangx waac mingh ceux sic, ziouc zoux bun gong-mienh oc, mv puix zoux gong yaac piatv gong, weic zuqc ninh piatv cih cunx ndorqc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Naaiv naaiv lengc jeiv dongh se gorngv mbuo maaih fu'jueiv yiem biauv nyei. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv gox nzengc aqv, nyic faah feix ziepc hnyangx cuotv mingh ganh norm dorngx yiem mi'aqv oc. Ninh mv muangx Tin-Hungh waac ninh mbuo ginv, mv baac naaiv ninh lengc jeiv gorngv taux gorngv se gorngv fu'jueiv yiem mbuo biauv nyei ziangh hoc. Hnangv nor nor se gorngv meih fu'jueiv ndongc haaix gox baac caux meih juangc biauv nyei ziangh hoc meih zuqc hnangv nor. Naaiv se fu'jueiv yiem biauv, yiem die nyei hatc maaz nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv cuotv diuh norm dorngx mi'aqv, ninh mbuo ganh cuotv biauv mi'aqv oc, nor ninh mbuo ganh ginv. Mbuo ndongc haaix oix ninh mbuo gan longx Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo ganh zuqc ginv. Ging-Sou njaaux taux oc, zoux fu'jueiv nyei mienh oix zuqc muangx waac, oix zuqc mv duqv ceux lunc. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux. Weic naaiv naaic hnangv yie gorngv mbuo mienh waac zungv faan daaih naaiv, mv baac camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv buatc taux naaiv oc. Tidatc Sou da'1 zaang da'7 yiemc gorngv, weic zuqc jiu-baang nyei mienh gox se Tin-Hungh nyei gong-mienh, ziouc maiv horpc zuqc maaih dorngx bun mienh daanh. Ninh maiv nzaeng jaax, maiv nzaeng ngaengc, qiex maiv beqv, maiv hengx hopv diuv, maiv zoux ciouv, maiv mauv zinh zoih. Mbuo mangc muonc deix deix joux-joux waac, jiu-baang nyei mienh gox fai gorngv douc waac mienh, douc doz mienh, jiu-baang gong-mienh oc, se Tin-Hungh gunv gong mienh. Mbuo buatc mv zuqc ninh dorh mv joux waac gorngv, weic zuqc jiu-baang nyei mienh gox se Tin-Hungh gunv gong mienh. Yie se daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo mv heuc gorngv jiu-baang mienh gox, mbuo mv heuc jiu-baang fin-saeng, mbuo heuc jiu-baang nyei gong-mienh. Weic zuqc mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc jiu-baang nyei mienh gox se Tin-Hungh nyei gunv gong mienh. Gunv gong mienh naaic haaix nyungc oc? Douc doz mienh, gorngv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, se Tin-Hungh gunv gong mienh. Naaiv naaic hnangv nor, naaiv mbuo buatc taux mv horpc zuqc oc, ninh gorngv maaih dorngx oc bun mienh. Naaiv ninh gorngv eix leiz nor, ninh zoux goux mienh. Janx nyei waac naaiv gauh gorngv oc, Janx nyei waac naaic hnangv manager oc. Mbuo buatc taux manager fai stewardship oc. Manager fai stewardship naaic, Goux gong-mienh oc, goux nyei mienh. Ninh gorngv taux gorngv weic jiu-baang nyei mienh goux, gorngv douc doz nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh oc, fai gorngv zoux m'jangc dorn nyei mienh yiem mbuo biauv naaic oc, mbuo naaic mbuo benx dongh Tin-Hungh nyei goux gong mienh. Mbuo mienh nyei waac faan mv zuqc oc, norm dorngx naaic mv zeiz gunv, mv baac goux. Mbuo mienh nor maaih gorngv, o, naaic ganh nyungc nyei, ganh nyungc haic. Gunv caux goux naaic ganh nyungc nyei oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zoux goux hmuangv doic nyei mienh. Gunv hmuangv doic mienh naaic ganh nyungc nyei. Goux nyei mienh naaic, mbuo buatc taux mbuo naaiv naaic goux nyei mienh hnangv nor goux. Naaiv mbuo buatc taux Janx nyei waac naaic benx goux, mv zeiz gunv gong. Goux gong mienh mv zeiz gunv, mv zeiz gunv oc. Goux gong nyei mienh naaic tengx Ziouv goux. Ninh mbuo goux nyei se mv zeiz ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo nyei Ziouv jiu bun ninh mbuo tengx goux, ninh mbuo se heuc goux gong mienh. Nyungc zeiv oc, nyungc zeiv hnangv nor. Hnangv Yosepv tengx Mbon^ti^faa goux ninh nyei jaa-dingh yiem Tin Deic Douh Sou 39 zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc. Mv zeiz ninh nyei, ninh tengx goux hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh jiu-baang naaic weic naaiv oc, mbuo mv haih daaih gorngv haaix dauh mienh nyei jiu-baang. Mbuo mv haih gorngv dauh mienh nyei jiu-baang naaic mv zeiz dauh mienh jiu-baang, ninh mbuo goux hnangv. Naaic mv zeiz gorngv mbuo nyei hmuangv doic Tin-Hungh bun mbuo goux hnangv. Eix leiz Tin-Hungh goux, Tin-Hungh nyei goux gong mienh oix zuqc ziepc zuoqv oc. Naaic jienv jiex nyungc naaic gorngv oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Naaiv benx jienv jiex wuov norm juoqc setv fiem-fingx oc. Tin-Hungh nyei goux gong mienh, Tin-Hungh nyei gong-mienh, mienh gox oc, gunv goux gong nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc benx ziepc zuoqv nyei mienh. Naaiv benx jienv jiex wuov nyungc juoqc setv. Ziepc zuoqv oc. Matv^tai Sou 25 zaang 21 yiemc, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Tengx Tin-Hungh goux jiu-baang nyei mienh oix zuqc zoux weic bun Ziouv duqv longx, bun Ziouv duqv njang-laangc, mv zeiz weic mbuo duqv longx. Hnangv nor, cingx daaih yie gorngv yie mv zeiz douc bun mbuo oix muangx nyei bun mbuo duqv muangx. Mv baac yie oix zuqc douc bun mbuo dorh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei weic bun mbuo haih ei Tin-Hungh. Weic zuqc yie zoux benx hnangv gorngv goux Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc mbuo benx jiu-baang nyei mienh gox, se Tin-Hungh nyei goux gong mienh, tengx Tin-Hungh goux ba'gi yungh nyei mienh hnangv. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo yietc zungv oc, naaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo douc doz mienh, jiu-baang mienh gox benx goux gong mienh hnangv. Zien corc mbuo mangc taux Ging-Sou nor, naaiv naaic bun taux mbuo mouz laanh mienh, mbuo yietc zungv se Tin-Hungh nyei gong-mienh. Ninh paaiv mbuo zoux gong-mienh bun mbuo mv fih hnangv. Fih hnangv se mbuo zuqc ziepc zuoqv oc. Mouz laanh mienh zuqc ziepc zuoqv zoux. Deix baav ninh mbuo paaiv mbuo daaih oc, mbuo zoux jangc dorn mienh, bun mbuo zoux die, bun mbuo zoux nqox. Mbuo zoux nyei gong naaic mbuo zuqc goux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv. Naaic mbuo nyei gong oc. Deix baav mbuo mv duqv goux jiu-baang, mv baac mbuo duqv goux naaic. Jiu-baang nyei mienh gox fai gorngv jiu-baang nyei gong-mienh mv horpc zuqc nzaeng ngaengc. Ninh gorngv mv horpc zuqc nzaeng ngaengc. Mv daan gorngv ninh mbuo zuqc zoux gong-mienh hnangv, ninh mbuo mv horpc zuqc nzaeng ngaengc. Naaiv naaic mv dungx kungx oix mienh ei meih, mv baac oix zuqc ei Ziouv. Jiu-baang naaic mv zeiz ei mienh oc. Mv zeiz gorngv, o, mv dauh mienh oix hnangv nor mbuo ei mv dauh, mv dauh oix hnangv nor mbuo ei mv dauh. Mbuo mv zeiz ei haaix dauh mienh, mbuo zuqc ei Ziouv. Janx nyei waac hnangv nor. Nzaeng ngaengc hnangv nor. Mv zeiz gorngv, o, mv dauh mienh zoux dorh jiu-baang mienh mbuo ei ninh, mv zeiz oc. Mv baac mbuo zuqc ei Ging-Sou. Eix leiz hnangv nor, jiu-baang mienh oix zuqc taaih yaac zuqc tongx nimc gong-mienh nyei. Mv baac mbuo zuqc jienv jiex naaic, mv baac jiu-baang gong-mienh oix zuqc goux, mv zeiz gunv. Naaiv mbuo buatc ganh nyungc nyei oc. Gunv nyei nor, mbuo gorngv haeqv. Gunv nyei nor dorh hatc maaz daaih gorngv. Mbuo jiu-baang hnangv yie gorngv nor, yie oix njaaux mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, mv zeiz gunv mbuo, goux mbuo hnangv. Mbuo mv zeiz bangc dongh dorh jiu-baang nyei mienh, mv baac mbuo bangc kaux Yesu. Ih zanc mbuo maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh haic, ziex ziepc hnyangx aqv oc. Ninh mbuo mbeix buatc norm mbeix fai zuqc lorz dauh mienh daaih tengx ninh mbuo daux gaux dangh. Ninh mbuo maaih mv dien sic ninh mbuo zuqc lorz dauh mienh tengx ninh mbuo daux gaux dangh. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu, Yesu zoux ninh mbuo domh sai mienh. Ninh mbuo haih bungx laangc mingh Tin-Hungh nza'hmien caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Ninh mbuo corc hnangv zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ging-Sou nyei jauv. Weic naaiv jienv nyei oc, bun mbuo mangc taux, mbuo jienv nyei bun mbuo mangc taux ninh gorngv taux jiu-baang nyei mienh mv horpc zuqc goux jiu-baang mienh mv horpc zuqc hnangv nor naaic. Maaih eix leiz gorngv oc, nzaeng ngaengc naaiv, nzaeng ngaengc se eix ganh mv ei Tin-Hungh, mv cau fiem taux jiu-baang mienh nyei oix fiem. Naaiv eix leiz hnangv nor, nzaeng ngaengc hnangv nor. Hnangv naaic mbuo jiu-baang mienh hnangv nor, nzunc baav naaic mv dauh mienh oix hnangv nor nyei, mv baac haaix nyungc gauh longx jiex bun yietc zungv mienh? Mbuo mv zuqc hnamv daaih gorngv mbuo ganh nza'hmien buonc nyei, mv baac gorngv mv zeiz gorngv mv buonc mienh buatc hnangv nor horpc nyei, mv baac hnangv nor mbuo yietc zungv jiu-baang haaix nyungc gauh tengx duqv mbuo? Naaic zuqc hnangv nor nyei, mbuo zuqc mangc naaic domh fangx oc hnangv nor. Mv daan hnangv, jiu-baang nyei gong-mienh fai mienh gox oix zuqc qiex maiv beqv. Ninh gorngv maiv qiex jiez siepv oc. Yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, gunv duqv ganh nyei ga'qiex naaiv eix leiz hnangv nor. Jiu-baang nyei mienh gox fai gorngv jiu-baang nyei gong-mienh oix zuqc zoux suonc hnyouv nyei, hnangv Baulo gorngv yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou nor, hnyouv suonc dongh mienh zoux dorngc ninh nyei ziangh hoc ninh mv jauv win. Eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv camv nyei, mv zeiz gorngv nzunc baav naaic, mv zeiz gorngv bun taux dorh jiu-baang mienh hnangv, bun taux mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh. Mv deix Ging-Sou naaiv njaaux taux mbuo yietc zungv mienh. Naaiv mbuo oc, maaih mienh camv zoux dorngc mbuo nyei. Mbuo mv jauv win weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo bun Tin-Hungh liuc leiz. Ging-Sou ninh gorngv bun Tin-Hungh ganh liuc leiz, weic zuqc Tin-Hungh gauh baengh fim, Tin-Hungh gauh haih liuc leiz duqv zuqc. Mbuo baamh mienh mbuo qiex jiez camv nyei naaic, mbuo qiex jiez dorngc oc. Ging-Sou ninh gorngv taux nyei oc, heuc mbuo nyungc baav zuiz naaic mbuo zuqc qiex jiez nyei oc. Hnangv E^fe^so Sou 4 zaang 6 yiemc, mbuo zuqc qiex jiez zuiz nyei. Mv baac maaih camv nyei mienh naaic, mbuo qiex jiez zoux dorngc. Yie ganh nyei maengc nor, mv maaih nzunc yie qiex jiez naaic zuqc nyei camv. Deix baav mv gunv weic zuiz yie qiex jiez, mv baac oc, yie qiex jiez daaih, daaih yie ganh aengx baamz zuiz mi'aqv. Mv maaih nzunc gorngv yie qiex jiez naaic zuqc nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, heuc mbuo jienv nyei mv dungx qiex beqv, mv dungx qiex jiez dorngc. Maaih camv nyei weic zuqc qiex jiez beqv, qiex jiez dorngc nduqc dangh hnangv, yienc nzengc ninh mbuo maengc. Maaih camv nyei zueiz jienv loh nyei mienh, mbuo naaic taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo qiex jiez beqv daaih nduqc dangh hnangv, ginv dorngc nduqc nyungc hnangv, zueiz jienv loh mi'aqv. Jiu-baang nyei gong-mienh oix zuqc maiv hengx hopv diuv. Ninh gorngv, hopv diuv naaic mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie jangx zuqc yie mbuo maaih dauh muoz-doic, ninh gorngv mbuox yie oc, ninh mbuo nyei, bun ninh mbuo muoz-doic mingh longc mienh nyei. Ninh gorngv ninh nyei cih cunx ndorqc buo nyungc, mv hopv diuv, mv buov mbiaauc, mv ndouv zinh daaih benx kuv mienh aqv. Yie gorngv, o, mv baac sienx Yesu naaic mv zeiz hnangv nor. Sienx Yesu naaic maaih ganh nyungc cih cunx ndorqc nyei. Ninh gorngv mv baac deix buo nyungc naaiv haaix dauh mienh mv zoux naaic benx longx nyei mienh. Ninh gorngv jiu-baang nyei gong-mienh oix zuqc mv hengx hopv diuv. Naaiv bun taux mouz laanh sienx Yesu nyei mienh oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 5 zaang 23 yiemc gorngv, yangh naaiv jiex maiv dungx kungx hopv wuom hnangv. Oix zuqc hopv deix baav a'ngunc diuv tengx meih ga'sie, weic zuqc meih butv baengc maqc haic. Maaih deix mienh dorh yiemc Ging-Sou daaih gorngv, o, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo niaa, yiem naaiv mingh mv dungx hopv wuom, oix zuqc hopv deix a'ngunc diuv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh oc, naaiv hopv ndie oc. Ndie naaic, nyungc-nyungc ndie naaic maaih diuv nyei. Mbuo se daaih gorngv, ndie-sai gorngv, yie bun nyungc ndie meih, mv dungx niouv cie. Meih nyanc liuz mv nyungc ndie niouv cie, naaiv dangh meih haih nquin meih oc. Zoux nyungc-nyungc ndie henv nyei ndie naaic maaih diuv nyei. Ninh nyei ga'sie mun hopv nyei ndie naaic maaih diuv nyei oc, hnangv nor hnangv. Naaiv se ndie, mv zeiz diuv hnangv mbuo hopv benx wuom nor, nyungc eix leiz hnangv nor. Zoux mbuo mv haih dorh naaiv daaih gorngv, se gorngv mbuo doqc cong-mengh waac nor, Ging-Sou camv gorngv buangv nzengc, njaaux taux mbuo gorngv hngongx nyei mienh hopv diuv oc. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, naaiv se ndie mv zeiz diuv. Gong-mienh se bun Singx Lingh gunv, mv zeiz bun diuv gunv. Naaiv eix leiz hnangv nor hnangv E^fe^so Baulo gorngv nor, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv, mv zeiz bun diuv gunv. Maaih eix leiz gorngv hnangv diuv gunv jienv mienh oc, ninh nor mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Jiu-baang nyei mienh gox fai gorngv jiu-baang gong-mienh oix zuqc zoux, gorngv maiv zoux ciouv mborqv mienh, fai gorngv mv zuqc zoux ciouv. Mbuo buatc taux oc, naaiv maaih eix leiz gorngv mv caux mienh mborqv jaax. Mv daaih gorngv mv caux mienh mborqv jaax hnangv, yaac mv mborqv mienh fih hnangv nyei oc. Mborqv auv nyei mienh naaiv, se gorngv mbuo naaic taux nor, se gorngv mbuo zoux gong-mienh nyei mienh, mbuo zoux jiu-baang gong-mienh, mbuo douc doz mienh, mbuo mborqv mbuo auv nor, mbuo piatv nor cih cunx ndorqc gorngv taux benx douc doz nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv hnangv mbuo mienh nyei waac gorngv hnangv gorngv cih cunx ndorqc hnangv nor nor, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo piatv mi'aqv oc hnangv nor. Mborqv auv nyei mienh, daaih hnangv Ging-Sou gorngv, se gorngv porv mengh mbienc nor, mborqv auv nyei mienh naaic mv puix zoux gong-mienh nyei mienh. Ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Se gorngv meih nyei auv naaic caux meih benx norm sin oc, meih auv naaic Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Liuz naaic se gorngv meih caux meih auv maaih sic hnangv, zungv meih daux gaux Tin-Hungh zungv mv muangx meih oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor meih mborqv meih auv nor meih hnangv nor zoux oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux jiu-baang nyei gong-mienh fai mienh gox mienh oix zuqc maiv mauv nyaanh. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 10 yiemc gorngv, weic zuqc mauv zinh nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei sic nyei gorn. Se gorngv heuc mbuo jiu-baang mienh gox, fai gorngv mbuo douc doz mienh dorh jiu-baang mienh, naaiv se gorngv gong-mienh, mienh gox mienh, dorh jiu-baang mienh hnangv nor, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, heuc mbuo mv dungx mauv zinh nyaanh, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Ko^lo^si Sou 3 zaang 5 yiemc gorngv, mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx. Naaiv mbuo buatc yaac mv zeiz zoux weic duqv nyaanh nyei jauv. Ninh gorngv taux gorngv mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh, mbuo mv zeiz zoux weic duqv nyaanh. Baulo ninh gorngv, yie mv longc Tin-Hungh nyei mbuox maaic nyaanh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc hnangv nor. Tidatc Sou 1 zaang 8 yiemc, daaux nzuonx ninh oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Hnamv zoux kuv sic, maaih haih zanv duqv ganh, zoux baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, yaac haih gunv duqv ganh. Ninh gorngv jiu-baang nyei mienh gox, ninh gorngv oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Naaiv se gorngv mbuo mv hiuv duqv Janx-Gikc waac nor, mbuo laaic duqv gorngv hnangv mbuo mienh nor nyungc aac. O, mbuo mienh haaix dauh daaih naaiv laangz nziaaux baac goiv zipv nzengc daaih ninh mbuo biauv nyanc hnaangx oc. Mv zeiz gorngv dongh naaic. Janx-Gikc waac naaic gorngv, Janx nyei waac gorngv hnamv maiv hiuv nyei mienh. Mbuo mienh waac gorngv maaih hnyouv zipv kaeqv oc, mv baac Janx-Gikc waac naaic hnamv maiv hiuv nyei mienh. Mv zeiz zoux hnangv nyanc fai zipv mienh daaih caux mbuo muoz-doic cien-ceqv daaih yiem mbuo biauv nyanc hnaangx gorngv buonc mienh naaic maaih hnyouv zipv kaeqv gorngv mv zeiz dongh nyungc oc. Gong-mienh fai doqc doz mienh fai nyei biauv naaic benx buoqc zaangc nyei dorngx. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, meih nyei biauv naaic benx buoqc zaangc nyei dorngx, bun meih nyei biauv zong mienh, gorqv-zeic maengc nyei mienh. Mv daan kungx juangc jienv buoqc zaangc yiem wuov hnangv, mv baac benx mbuo mv zeiz daan buoqc zaangc yiem naaiv dorngx hnangv, mv baac mbuo yiem mbuo nyei biauv benx buoqc zaangc dorngx. Hnangv naaic mbuo nyei biauv naaic benx dongh maaih hnamv dongh mbuo mv hiuv duqv nyei mienh. Naaiv hnangv nor jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Hnangv nor yiem mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz gorngv kungx daaih zipv daaih mbuo nyei biauv hnangv, mv baac se gorngv yie gorngv yie korv-fiqv nyei oc, yie dorh jienv mbuo nyei jiu-baang baaux nzung nyei mienh mingh ganh norm jiu-baang oc, baaux nzung gorngv taux mbuo nyei mienh nyei jauv. Mv norm jiu-baang naaiv mbuo hiuv duqv ninh mbuo doqc doz mienh hnangv, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei jiu-baang mienh haaix oc. Mv baac mingh taux mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor caux yie mbuo gorngv waac zuoqc nyei. Haaix dauh gorngv waac lauh gorx caux zuoqc gorngv waac nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnamv dongh mv hiuv nyei mienh. Mv deix mienh naaiv yie mbuo mv buatc jiex ninh mbuo, ninh mbuo ganh fingx mienh, yie mbuo ganh fingx mienh. Mv baac yie mbuo zuqc hnamv dongh yie mbuo mv hiuv nyei mienh weic zuqc haaix nyungc oc, weic zuqc yie mbuo benx Yesu nyei mienh, benx norm sin, hnamv dongh mv hiuv nyei mienh eix leiz naaic hnangv nor. Jiu-baang nyei gong-mienh oix zuqc hnamv zoux kuv sic fai gorngv hnamv longx nyei sic, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv Tin-Hungh. Gong-mienh, jiu-baang mienh gorngv mbuo zoux m'jangc dorn mienh oc, hnamv naaiv naaic yietc nyungc oc, gong-mienh hnamv waaic nyei sic, za'gengh hnamv zaaic nyei, mv puix mv piatv taux ninh cih cunx ndorqc, yaac piatv taux cih cunx ndorqc oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo jiu-baang gong-mienh fai gorngv mienh gox mienh oix zuqc hnamv zoux kuv sic, hnamv longx nyei sic. Jiu-baang nyei gong-mienh naaic zoux waaic sic, mv daan gorngv hoic ganh hoic hmuangv doic oc, mv baac fai haih baaic Tin-Hungh nyei mengh oc, naaic mbuo hnamv zaaic nyei. Naaiv maaih camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo douc doz nyei mienh nor, liuz daaux nzuonx bun mienh daanh dongh ninh mbuo douc nyei doz weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo mv ziangh ei jienv ninh mbuo douc nyei. Ninh mbuo mv ei jienv oc, yiem ninh mbuo nyei gorqv-zeic maengc, yiem ninh mbuo biauv zong nyei maengc. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei mv deix Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei mbuox ninh mbuo, jiu-baang nyei gong-mienh fai mienh gox oix zuqc haih zanv duqv ganh. Mienh waac maaih eix leiz gorngv oix zuqc benx doix-dangc nyei maengc, zanv duqv ganh nyei hnyouv hanc nyei, sin hanc nyei sic. Naaiv mv zeiz gorngv kungx zanv duqv nyanc nyei ga'naaiv oc. Maaih mienh zanv duqv nyanc nyei ga'naaiv oc, mv baac naaiv naaic gorngv taux mbuo nyei sin hanc nyei, hnyouv hanc nyei sic mbuo zuqc zanv duqv, ziouc mv bun hnyouv hanc fai sin hanc nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, mv oix bun haaix nyungc gunv zuqc mbuo. Maaih mienh naaic fai-fiuv sic ninh mbuo zanv duqv oc. Haiz gorngv pou-tong mienh maaih deix ninh mbuo longc jaa-sic naaiv ninh mbuo mv haih gunv ninh mbuo ganh. Longc gorx benx in mingh oc, ziangh hnoi ziangh muonz jiez sin daaih muoqv ndaangc, bueix njormh muoqv ndaangc, ninh mbuo zoux gorx daaih gunv duqv mi'aqv. So mbuo mv sienx, mbuo buatc maaih deix mienh wuov, dorh mv deix jaa-sic mingh dorh fu'jueiv oc. Ninh fu'jueiv zueiz jienv nyanc hnaangx muoqv jienv jaa-sic, mingh haaix ndau bieqc jienv cie muoqv jienv jaa-sic, cutv jaa-sic mingh mv bun ninh fu'jueiv nanv ngauh ngaux nyei wuov nyiemv weic zuqc mbuo jiex in mi'aqv. Se gorngv ninh mbuo faix nyei, mbuo zungv hnangv nor bun ninh mbuo jiex in nor, hlo daaih nor, aqc duqv bun ninh mbuo hoqc duqv zanv ninh mbuo ganh. Mbuo baamh mienh naaiv yietc nyungc aqc, mv zeiz gorngv jiu-baang mienh gox, gong-mienh, douc doz nyei mienh oix zuqc hoqc duqv zanv ganh hnangv. Mouz laanh sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zanv ganh. Maaih nyungc yiem mbuo deic-bung naaic mbuo nyanc nyei ga'naaiv oc, mbuo hnangv jiex gorngv nor zanv naaic aqc nyei. Weic zuqc yiem dieh norm deic-bung naaic, se gorngv mbuo mingh taux ganh norm guoqv naaic, ninh mbuo buatc mbuo nor, luatc duqv gorngv mbuo mv haih zanv nyei mienh. Mbuo yiem deic-bung mbuo zanv kouv gorx, yietc hnoi nyanc donx hnaangx, i donx hnaangx aqc maaih nyei. Mbuo zanv nduqc kouv mv baac mbuo nyanc nyei ga'naaiv mv wangc siangx daaih liuz zanv zanv naaic daaih tengx duqv mbuo oc. Mv baac jiu-baang nyei gong-mienh oix zuqc haih zanv duqv ganh. Jiu-baang nyei gong-mienh mv daan hnangv, fai jiu-baang mienh gox oix zuqc zoux baengh fim. Janx nyei waac zoux sic zuqc, zoux sic horpc, ei jienv laengz nyei waac zoux baengh fim naaic hnangv nor nyei. Mbuo mienh nyei waac baengh fim nor mv duqv maaih haaix nyungc eix leiz, mv baac Janx nyei waac eix leiz naaic hnangv nor. Meih gorngv nyei waac meih ei jienv naaic zoux, ninh zoux nyei ei jienv ninh douc nyei doz. Hnangv gorngv meih douc doz mienh meih ei jienv zoux, meih zoux nqox nyei mienh meih gorngv meih ei jienv zoux. Ninh zoux nyei sic se baengh fim, doix-dangc Ging-Sou. Baengh fim naaic hnangv nor, baengh fim naaic zuqc maaih nyungc cih cun ndorqc. Se gorngv meih gorngv baengh fim naaic zuqc haaix nyungc cih cun ndorqc bun baengh fim oc? Baengh fim nyei cih cunx ndorqc se Ging-Sou. Zoux baengh fim nyei mienh naaic, ninh mbuo ei jienv Ging-Sou zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gorngv nyei ninh mbuo ei jienv zoux. Naaiv naaic hnangv nor hnangv orqc. Mv zeiz nor mbuo gorngv dauh mienh baengh fim, baengh fim naaic haaix nyungc orqc? Zoux ndongc haaix waaic, mv baac ninh gorngv dauh mienh naaic baengh fim ga'naaiv naaic, hnangv baengh fim orqc, ninh nyei cih cunx ndorqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo nyei cih cunx ndorqc naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac liuz nor, ndongc naaic nor funx benx baengh fim mi'aqv. Jiu-baang nyei gong-mienh, mienh gox oix zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv maaih eix leiz gorngv maiv guoqv zuqc zuiz. Bide heuc Yesu nyei mienh orqc, zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc. Naaiv mv zeiz gorngv jiu-baang mienh gox, douc doz mienh, jiu-baang gong-mienh oix zuqc zoux hnangv. Mouz laanh sienx Yesu mienh, Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Janx-Gikc waac zoux cing-nzengc wuov joux waac naaic se ninh mbuo gorn naaic ganh nyungc wuov joux waac. Cing-nzengc naaic ganh nyungc wuov joux waac, eix leiz naaic ganh nyungc orqc. Hnangv nor ganh nyungc, Yesu mienh oix zuqc zoux ganh nyungc caux mv sienx nyei mienh. Weic zuqc Yesu nyei mienh benx siang-zeix daaih nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc oix zuqc ganh nyungc, mv hnangv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh caux Yesu juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, ninh yaac hnangv nor zoux. Mbuo se ganh nyungc. Naaiv mienh nyei waac gorngv cing-nzengc, mv guoqv zuqc zuiz ganh nyungc haic. Jiu-baang nyei gong-mienh, jiu-baang nyei mienh gox, oix zuqc gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh nyei hnyouv caux zoux nyei sic, dongh nyungc gunv orqc. Gunv duqv ganh nyei ziangh hoc caux ziangh maengc weic bun Singx Lingh gunv hnangv Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 23 yiemc. Maaih cong-mengh nyei mienh haih gunv duqv ganh, mv gunv duqv, hnangv yie gorngv nor, mv haih gunv duqv ganh aqv, aqc nyei. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, maaih camv nyei mienh mbuo aqc duqv gunv orqc. Hnangv maaih deix mienh naaiv hnangv gorngv, naaiv daaih gorngv jiu-baang mienh, zoux die nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo zoux nqox nyei mienh, ninh mbuo oix gunv ninh mbuo nyei auv, oix gunv ninh mbuo fu'jueiv. Mv baac ninh mbuo gunv duqv ninh mbuo ganh. Sorng meih gunv duqv meih ganh orqc, meih haih gunv duqv mienv. Mv nyungc gunv naaiv ganh nyungc nyei, mv nyungc gunv naaiv gunv meih ganh. Meih ganh oix nyei, meih ganh hanc nyei, meih nyei maengc. Gunv duqv ganh nyei hnyouv, ganh zoux nyei sic. Haih gunv duqv ganh nyei mienh orqc, ninh mbuo gunv duqv ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo buatc nyungc-nyungc tong taux Tin-Hungh nyei waac. Mv maaih mienh buatc ninh mbuo, baamh mienh mangc mv buatc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mangc duqv buatc ninh mbuo. Ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo gunv jienv, bun Tin-Hungh nyei waac gunv jienv ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv mv daaih gorngv jiu-baang nyei gong-mienh, jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh, lengc jeiv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zuqc gunv duqv ganh. Tidatc Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, ninh oix zuqc goux longx kaux duqv wuonv nyei zien doz, dongh doix mienh njaaux jiex nyei doz. Hnangv naaic ninh haih longc zien doz-leiz kuinx mienh, yaac haih biux mengh bun ngaengc naaiv zien doz nyei mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc. Mienh sienx dorngc nyei, mbuo gorngv mv duqv gorngv oc. Oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv naaic ninh mbuo dorngc. Ging-Sou ninh gorngv jiu-baang nyei gong-mienh, mienh gox mienh oix zuqc goux longx kaux duqv wuonv nyei zien doz. Naaic ninh mbuo nyei gong oc. Dorh jiu-baang mienh gong-mienh naaic ninh mbuo zuqc goux jienv zien doz, dongh doix mienh njaaux jiex nyei doz, dongh ei Ging-Sou nyei doz. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv, ninh nyei waac kaux duqv wuonv, weic zuqc Ziouv se ziepc zuoqv, ninh nyei waac se ziepc zuoqv. Njaaux nyei mienh yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei njaaux, weic zuqc Tin-Hungh se ziepc zuoqv, weic kaux duqv wuonv nyei doz bun sienx nyei mienh haih wuonv. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Naaiv Janx nyei waac heuc doctrine. Sienx Yesu mienh mbuo buatc ninh mbuo sienx ndongc haaix lauh mv wuonv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv kaux duqv wuonv nyei doz, ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou. Doctrine hnangv nor. Weic sienx Yesu mienh haaix nyungc goiv muangx nzengc oc. Zien mv hiuv duqv jaav, mv hiuv duqv mienh njaaux zien, mv hiuv duqv gorngv Yesu mienh daaih laaic duqv gengh Yesu mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, weic zuqc meih mv hiuv duqv haaix nyungc zien, meih mv hiuv duqv haaix nyungc jaav. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv jienv gorngv mbuox mbuo oc, mbuo sienx Yesu mienh, lengc jeiv goux jiu-baang mienh, dorh jiu-baang mienh, gong-mienh oc, oix zuqc goux longx kaux duqv wuonv nyei zien doz. Hnangv haaix nor goux oc? Oix zuqc njaaux longx Tin-Hungh nyei waac. Yiem da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'nyeic gorngv, jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc haih njaaux mienh, doix mienh njaaux jiex nyei doz. Ninh gorngv, doix mienh njaaux jiex nyei doz naaic eix leiz haih njaaux duqv zuqc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh oc, mbuo mingh norm baav dorngx haiz mienh njaaux Ging-Sou naaic mv zeiz Ging-Sou nyei waac. Mv baac maaih mienh zueiz jienv ndiev muangx nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Weic pou-tong mienh mv oix muangx zien leiz, mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo doqc buangv nzengc oc. Yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou mbuo buatc kang-kang nyungc-nyungc mienh, setv-setv mienh, nzangc-nzangc mienh, gitv-gitv lungh ndiev doic-doic mienh, gorngv taux zien leiz naaic, mienh camv mienh ninh mbuo mv oix muangx. Tin-Hungh mbuox dauh doic mienh zien leiz, ninh mbuo mv oix muangx zien leiz, ninh mbuo muangx jaav leiz. Mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh 12 dauh mienh mingh zaah deic-bung nzuonx daaih. Maaih i dauh gorngv mbuox ninh mbuo zien leiz, maaih 10 dauh gorngv mbuox ninh mbuo jaav nyei jauv, ninh mbuo muangx jaav nyei. Ziex doic mienh mbuo buatc taux yietc kang jiex kang mbuo saauv mv hingh. Pou-tong nyei mienh aeqv, mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc mv baac hiuv duqv yietc nyungc naaic zuiz oc, zuiz bun mbuo oix muangx jaav nyei. Yie se daaih gorngv Ging-Sou ninh gorngv, yiem naaiv Matv^taai Sou ninh gorngv, joux-joux henh waac mbuo gorngv nyei mbuo zuqc ndaam-dorng. Hnangv nor nor mbuo hiuv duqv gorngv zien, mbuo se douc jienv mingh. Mv zien mbuo mv duqv douc, taux mbuo dingh mi'aqv, mbuo zuqc zaah gaax zien mv zien. Douc doz nyei mienh oix zuqc haih njaaux duqv zuqc, njaaux duqv mengh, haih doix-dekc jaav nyei leiz oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, naaic ninh mbuo zoux nyei gong hnangv nor nyei. Haih njaaux nyei mienh naaic, maaih hnyouv bun mienh njaaux nyei mienh. Maaih hnyouv hoqc Ging-Sou nyei mienh, mouz laanh gong-mienh, maaih buonc njaaux, dorng zuangx njaaux, buonv-deic njaaux, maaih leiz gorngv gong-mienh oc. Mbuo buatc taux mbuo mienh gorngv gong-mienh yaac benx hoqc nyei mienh. Weic naaiv oc, yie mbuo mv maaih hnoi gorngv hoqc ziangx Ging-Sou. Yie mbuo ganh mv baac norm-norm buoqc zaangc juangc jienv hoqc nyei. Yie loc gorngv oc, dongh mbuo lauh lauh mbuo buangh deix dongh douc doz mienh taux naaiv 3 hlaax 19 norm hnoi oc, yiem mbuo nquenc nyei douc doz mienh daaih gapv zunv yiem mbuo nyei jiu-baang oc. Naaiv yie gorngv yie tov deix jiu-baang mienh daaih tengx mbuo zoux deix ga'naaiv nyanc daaih bun ninh mbuo juangc jienv nyanc. Ninh mbuo juangc jienv zaah Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv gorngv waac. Yietc hlaax nyieqc hnangv zoux, yie mbuo guinh jienv mingh, yietc norm hlaax nyieqc yiem norm jiu-baang, yiem norm jiu-baang, yiem norm jiu-baang suiv jienv mingh. Yie gorngv mbuo nyei jiu-baang mv zipv jiex ninh mbuo heuc ninh mbuo daaih. Maaih dauh janx ninh gorngv mbuox yie, ninh buangh zuqc ninh gorngv, O, yie mangc mv duqv mingh taux mbuo jiu-baang weic zuqc yie oix gorngv mbuo mienh nyei lai-hnaangx. Yie mbuo juangc jienv nyanc hnaangx ndaangc liuz, juangc jienv zaah Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv caangh laangh. Meih zoux gong-mienh nyei mienh, meih yaac zuqc hoqc nyei. Ndorm muonz meih zuqc hoqc, meih corc gauh horpc zuqc hoqc jiex. Se gorngv meih ganh nyei wuom-kuotv nqaai, meih mv haih bun wuom mienh hopv. Loz-hnoi mbuo gox baac gorngv meih ganh ngorc hnaangx nyei mienh, meih mv haih bun hnaangx mienh nyanc. Yesu gorngv, Ganh ganh maaih nqanx ndiangx yiem m'zing naaiv deix mienh baan la'fapv. Hnangv nor naaic mv zeiz gorngv taux mbuox mienh, mbuo ganh oix zuqc zaah mbuo ganh. Jiu-baang nyei gong-mienh zoux nyei gong naaic i nyungc oc. Longc zien doz-leiz kuinx mienh, longc Ziouv nyei waac njaaux jiu-baang. Hnangv nor meih zuqc hiuv duqv zien waac nyei, yaac haih biux mengh bun ngaengc zien doz nyei mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc. Longc zien leiz doix-dekc jaav zunh doz nyei mienh. Kungx duqv, hnangv yie gorngv nor, naaiv kungx nduqc, sienx duqv wuonv nyei zien doz haih bun lingh wuonh wangc siangx. Jiu-baang mv haih wangc siangx, mv gunv mienh laanh haaix camv aqv baac mv haih wangc siangx lingh wuonh nyei jauv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv sienx fim nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo nyei maengc mv zeiz ceix wuonv nyei la'bieiv-baengh. Mbuo ganh nyei biauv zong mv haih wuonv, mv haih wangc siangx, se gorngv mbuo mv ceix mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu nyei la'bieiv-mbaengx, la'bieiv-baengh. Yesu gorngv, Haaix dauh haiz nyei waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc laanh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-mbaengx, la'bieiv-baengh. Maaih mbiungc, maaih nziaaux, maaih sic yiem mbuo biauv zong yaac mv mbaang. Mv baac se gorngv mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac mbuo mv ei jienv zoux, maaih deix sic hnangv mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei biauv zong yaac haih mbaang nyei. Weic naaiv se gorngv mbuo buatc oc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh aeqv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei sic sinx mbuo nyei sienx fim, sic mv zeiz bun mbuo leih go Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo doqc nyei naaiv Tidatc Sou oc, Baulo yaac gorngv fih hnangv nyei mbuox taux Ti^mo^tai. Baulo mbuox Ti^mo^tai yiem wuov E^fe^so Zingh hnangv nor ginv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'cietv yiemc hnangv nor, yie doqc ndaauv ninh gorngv, Naaiv joux waac se za'gengh zien nyei. Haaix dauh maaih hnyouv oix zoux jiu-baang nyei mienh gox, jiu-baang nyei gong-mienh, wuov dauh oix zoux nyei se longx nyei gong. Hnangv nor naaic, haaix dauh maaih hnyouv zoux ziouc zoux duqv fai? Mv zeiz oc. Haaix dauh maaih hnyouv zoux, zoux duqv fai? Mv zeiz. Weic mbuo buatc ninh mbuo nyei juoqc setv bun cing gorngv jiu-baang oix zuqc zaah longx nyei mv deix mienh. Zaah longx nyei mv deix mienh oc, mv zeiz nor norm jiu-baang kouv aqv. Mbuo haiz taux maaih ziex nyungc, mv gunv jiu-baang wangc siangx fai mv wangc siangx naaic, yiem uix nyei mienh ninh mbuo lingh wuonh hnangv nor. Uix mienh mv gunv gorngv meih uix ndongc haaix longx, jiu-baang mienh ginv mv nyanc yaac maaih nyei. Mv baac corc uix mienh mv uix lingh wuonh nyei hnaangx, jiu-baang mienh oix nyanc mv baac mv haih duqv nyanc. Ninh nor mbuo buatc oc, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix baac, ndongc haaix jaic, ndongc haaix heng, mbuo buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo buatc taux m'daaih hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh nor, mv maaih nyungc yienc yiem ninh mbuo maengc. Mv baac ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, zinh ndaangc ninh mbuo zoux mbienv, ih zanc ninh mbuo zoux leiz baaix hnangv, ninh mbuo tiuv deix hnangv, cuotv liuz naaic mv maaih nyungc yienc ninh mbuo zoux nyei sic. Mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv nor, nyungc-nyungc jiex jienv mingh benx siang-zeix daaih nyei. Jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh, kungx longc nduqc dauh auv, haih zanv duqv ganh, gunv duqv ganh, zoux dorh leiz nyei mienh, maaih hnyouv zipv kaeqv yaac haih njaaux mienh. Ninh maiv hengx hopv diuv, maiv zoux ciouv mborqv jaax, hnyouv suonc nyei, oix zuqc maiv caux mienh nzaeng jaax, yaac maiv mauv nyaanh, oix zuqc haih gunv duqv longx ganh nyei hmuangv doic, njaaux ganh nyei fu'jueiv, taaih ninh, muangx ninh nyei waac. Se gorngv mienh maiv haih gunv duqv ganh nyei hmuangv doic, ninh hnangv haaix nor goux Tin-Hungh nyei jiu-baang? Siang-sienx nyei mienh maiv horpc zuqc zoux jiu-baang nyei mienh gox. Nzauh heix haih ceng-hlo ziouc zuqc dingc zuiz, hnangv mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz wuov nor. Zoux mienh gox nyei mienh oix zuqc dongh jiu-baang ga'nyiec nyei mienh funx mengh hoc longx nyei mienh. Ninh ziouc maiv zuqc mienh daanh, yaac maiv zuqc mienv nyei hungh zaeng koux hopv ninh. Yiem yiemc Ging-Sou, yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc da'7 yiemc, maaih i jiex joux waac Tidatc mv gorngv taux. Maaih i jiex joux nyungc zuoqc set qualification fai gorngv cih cunx ndorqc, Tidatc mv gorngv taux. Jangx jienv oc, Ti^mo^tai fiev bun domh ziuh nyei mienh, E^fe^so Zingh nyei mienh. Liuz Tidatc fiev mingh yiem wuov koiv-nzou, Ki^litv koiv-nzou nyei mienh. Mv gunv hnangv nor, mbuo buatc oc, aav lamh fih hnangv deix nyei gong-mienh nyei qualification, gong-mienh nyei zuoqc set cih cunx ndorqc naaic fih hnangv nyei, mv baac maaih i jiex nyungc mv fih hnangv. Yiem naaiv Ti^mo^tai Sou ninh gorngv siang-sienx nyei mienh mv horpc zuqc zoux jiu-baang nyei gong-mienh fai mienh gox. Weic zuqc haaix nyungc oc? Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc ziangh hoc, weic zuqc mbuo zuqc longc ziangh hoc mangc gaax ninh mbuo sienx fim wuonv wuonv. Longc ziangh hoc zaah mangc gaax ninh mbuo nyei maengc, bun ziangh hoc ninh mbuo hoqc zien leiz. Maaih mienh mbuo gorngv, o, mienh daaih mbuo jiu-baang bun nyungc gong ninh mbuo zoux liuz nor, ninh mbuo jorm hnyouv daaih zoux gong yiem jiu-baang aqv. Naaic mv zeiz ei Ging-Sou oc. Ei Ging-Sou naaic meih zaah mangc gaax ninh mbuo lauh nyei, mangc gaax ninh mbuo haih zoux nyei, meih bun ninh mbuo zoux ninh mbuo mv ndorpc, ninh mbuo mv piatv. Mv zeiz nor bun ninh mbuo zoux ninh mbuo mv haih zoux nyei, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo piatv mi'aqv. Mbuo mienh naaic mbuo dorh jiu-baang gong daaih mingh nduov mienh zoux, mbuo mienh nyei fingx naaic hnangv nor oc. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, yie caux dauh mienh gorngv waac, ninh gorngv nor, mbuo mienh naaic se gorngv mbuo heuc jiu-baang mienh zoux gong, mbuo maaih jiu-baang gong-mienh, maaih jiu-baang nyei. Se gorngv mbuo gorngv zoux gong-mienh ganh zoux, maaih mienh yiem jiu-baang mienh gorngv, norm jiu-baang naaic, ninh mbuo gong-mienh kungx nzaeng jienv zoux, kungx nzaeng jienv gong zoux hnangv. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Wuov nzunc hnoi gong-mienh haiz liuz, gong-mienh jiez gorn paaiv ninh mbuo zoux. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo jiu-baang daaih dongh deix jiu-baang aengx ngopv gorngv, norm jiu-baang naaic yie mbuo cingv jienv ninh mbuo zoux gong-mienh zoux, mv baac ninh mbuo mv zoux ninh mbuo gong, aengx heuc yie mbuo zoux. Hnangv nor daaih mv horpc oc. Se gorngv meih ganh zoux, ninh mbuo gorngv nqemh mv bun mienh zoux. Se gorngv meih heuc ninh mbuo zoux, ninh gorngv naaic meih nyei gong, meih heuc mienh zoux. M'daaih hnangv mienh, yie gorngv m'daaih hnangv mienh daaih buoqc zaangc. Se gorngv mienh daaih buoqc zaangc yiem mbuo jiu-baang oc, mienh mv daaih buoqc zaangc nor, yietc norm buoqc zaangc fai i norm buoqc zaangc, mbuo gorngv, o, mbuo longx nyei fai? Mbuo naaic taux ninh mbuo weic zuqc meih cau fiem taux ninh mbuo hnangv oc. Mv baac ninh mbuo gorngv, yie mv mingh buoqc zaangc norm hnangv aqv, daaih heuc daaih naaic yie. Se gorngv meih mv heuc mingh naaic ninh mbuo nor, ninh gorngv, yie mv mingh buoqc zaangc, mv baac ninh mbuo mv cau fiem, mv jangx taux yie mbuo, mv korv-lienh taux. Maaih eix leiz gorngv mv gunv meih zoux haaix nyungc yaac mv haih zuqc mienh nyei hnyouv. Nduqc nyungc meih zoux naaic, meih zuqc zoux zuqc naaic, zoux zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv, weic haaix nyungc meih zoux dongh meih zoux nyei. Weic naaiv oc, siang-sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo mv horpc zuqc zoux jiu-baang nyei gong-mienh. Weic naaiv camv nyei oc, ninh mbuo daaih buoqc zaangc naaiv, mbuo mangc gaax ninh mbuo daaih buoqc zaangc ziepc zuoqv nyei lauh nyei fai, ninh nor mangc gaax ninh mbuo gengh ninh mbuo maengc ziangh doix diuc nyei fai, m'daaih hnangv dorh nzung nyei mienh oc. Se gorngv mienh gorngv haaix dauh taux daaih meih haih baaux nzung, meih caux zeiz baaux, mv zeiz, mangc gaax ninh mbuo buoqc zaangc, mangc gaax ninh mbuo daaih muangx doz, mangc gaax ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo nzauh heix haih bun ninh mbuo ceng-hlo daaih zuqc dingc zuiz. Hnangv mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz wuov nor. Weic zuqc haaix nyungc? Mienv nyei hungh naaic njang-laangc jiex wuov dauh fin-mienh, buatc Tin-Hungh nyei weic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, buatc fin-mienh zaangc ninh. I^saa^yaa Sou 14 zaang ninh gorngv, mienv nyei hungh hnamv gorngv, yie mv baac oix mienh zaangc yie, yie mv baac oix zueiz gauh hlang Tin-Hungh. Yie naaiv yie wuov, yie naaiv yie wuov, zuqc Tin-Hungh zunc cuotv. Mbuo buatc taux naaic ninh gorngv siang-sienx mienh zoux haaix nyungc mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo zuqc faix fim nyei. Mv zeiz gorngv mbuo mv oix mienh zoux. Se gorngv mienh mv haih zoux nyei, mbuo liemh zeih heuc mienh zoux yaac maaih sic. Mienh zoux mv mingh mbuo heuc ninh mbuo zoux yaac maaih sic. Weic naaiv mbuo zuqc mangc buatc ziepc zuoqv nyei. Ei Ging-Sou jiu-baang naaic hnangv nor, jiu-baang nyei gong-mienh fai mienh gox oix zuqc dongh jiu-baang ga'nyiec nyei mienh funx mengh hoc longx nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux mengh oc, dongh ga'nyiec maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, lorz mv duqv dorngx daaih daanh ninh mbuo nyei. Eix leiz hnangv nor, mv zeiz gorngv mienh mv daanh ninh mbuo, mv zeiz gorngv mienh mv gorngv ninh mbuo, mv baac lorz mv duqv dorngx gorngv. Mienh gorngv nyei mv baac naaic mv zien taux ninh mbuo nyei maengc nyei. Eix leiz hnangv nor, Yesu dunh yunh nyei, mienh zungv daanh, mienh zungv gorngv ninh, ding ninh, ding ninh, ding ninh. Mv baac eix leiz naaic, dongh mv sienx nyei mienh, ga'nyiec nyei mienh, mv zeiz gorngv mbuo zuqc zoux sic daaih bun mienh ceng, bun duqv mengh dauh naaic, mv zeiz dongh naaic. Mv baac naaiv naaic eix leiz naaic, bun dongh mv sienx nyei mienh lorz mv duqv dorngx, ga'nyiec mienh lorz mv duqv dorngx daaih daanh meih, weic ninh mbuo zoux nyei sic caux ziangh nyei maengc, weic ninh mbuo caux mienh maiv maaih, mbuo taux mv maaih ninh mbuo dorh, mv maaih haaix nyungc zuiz daaih guoqv zuqc meih. Ninh mbuo mv haih dorh haaix nyungc zuiz daaih guoqv zuqc meih. Ninh mbuo mv haih gorngv meih, mbuo nyei dorh jiu-baang mienh hnangv nor zoux. Eix leiz naaic hnangv nor, ninh ziouc mv zuqc mienh daanh, yaac mv zuqc mienv nyei hungh zaeng koux hopv nor. Ninh gorngv, mv daan gorngv zuqc mienh daanh zuqc zaeng koux, maaih deix mienh aah, ga'nyiec nyei mienh ceng ga'nyiec mienh hnangv nor, mv baac ninh mbuo yiem gu'nyuoz zuqc mienv zaeng koux hopv orqc, weic zuqc ninh mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc, ninh mbuo mv zoux cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc. Ninh mbuo mv zoux sic dongh hnangv maiv dorngx daanh nyei mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo weic naaiv orqc, mbuo hnangv nor gorngv orqc, Ging-Sou ninh gorngv orqc, mv yiemc Ging-Sou yie doqc bun mbuo muangx. Ninh gorngv taux gorngv bun mbuo nqaengc nyei, yiem Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux gorngv, hnangv naaic heuc mbuo mv dungx siepv-siepv nyei mingh maan mienh, mingh orn mienh zoux Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc nzauh heix mbuo maaih buonc caux ninh mbuo zoux zuiz. Se gorngv meih orn ninh mbuo, meih liepc ninh mbuo, meih zoux ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo zoux zuiz, meih maaih buonc caux ninh mbuo. Mbuo haiz maaih yietc cauv maaih ziex dorngx gorngv, O, yie mbuo orn wuov dauh mienh daaih zoux jiu-baang nyei gong-mienh. Aav dangh orn i ziex caamx hnangv ninh mingh baamz zuiz mi'aqv orqc. Meih orn nyei mienh caux ninh mbuo maaih buonc caux jienv zoux weic zuqc meih orn ninh daaih. Mv daan gorngv bun Tin-Hungh ki, bun mienh ki Tin-Hungh, mv baac mbuo buatc zoux nyei sic. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo mv dungx siepv, mv dungx huaang jienv mingh hnangv nor maan daaih orn. Hnangv naaic nor orqc, mbuo buatc taux hnangv haaix nor haih paaiv gong-mienh hnangv naaic yiem jiu-baang naaic. Zoux haaix nyungc paaiv dauh, zoux haaix nyungc paaiv dauh, zoux haaix nyungc orqc. Ging-Sou ninh gorngv, paaiv mienh zoux jiu-baang nyei mienh gox fai jiu-baang gong-mienh fai borng-buoz mienh orqc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor orqc. Yiem wuov gitv lungh ndiev Tin-Hungh ginv orqc, Yesu ginv gong-zoh mbuo daaih. Gong-zoh mbuo aengx ginv orqc, dongh mbuo buatc taux hnangv Yesu ginv Baulo orqc. Baulo ninh ginv Ti^mo^tai, ginv Tidatc. Tidatc oix zuqc yiem wuov Kilitv Koiv-Nzou ginv jiu-baang nyei mienh gox fai douc doz mienh fai gong-mienh. Ninh mbuo yietc doic hnangv nor ginv jienv mingh weic zuqc hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor njaaux, maaih hnangv nor njaaux, maaih hnangv nor njaaux jienv mingh, borqv jienv mingh. Weic naaiv orqc, ih jaax hnoi orqc, gong-mienh yiem jiu-baang, mbuo duqv buonc juangc jienv orqc, yie nyei maengc yie duqv nzunc nzunc orn yietc dauh mienh, heuc caux jienv Janx orqc. Mv dauh mienh naaiv ninh gorngv ninh doqc ziangx Ging-Sou horqc mi'aqv. Ninh zoux jiu-baang nyei gong orqc, zoux duqv 50 hnyangx mi'aqv. Liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix orn ninh zoux gong-mienh. Hnangv naaiv gorngv ninh zuqc fiev gorngv ninh sienx nyei, ninh zuqc dau gorngv ninh sienx nyei, ninh zuqc mienh zaah taux ninh gorngv ninh sienx nyei. Wuov zuqc hnoi liuz mienh camv nyei orqc, liuz ninh mbuo hnangv nor zoux liuz orqc, ninh mbuo zaah liuz nzengc mi'aqv, gong-mienh aengx zaah liuz ninh mbuo liuz nor, wuov zuqc hnoi ninh mbuo dorh taux daaih yiem jienv jiu-baang. Naaic gaax jiu-baang orqc, ninh mienh duqv zaah liuz ninh mbuo, gong-mienh yaac zaah liuz ninh mbuo, zaah ninh mbuo sienx nyei jauv, zaah ninh mbuo nyei maengc, zaah ninh mbuo zoux nyei sic liuz, mbuo jiu-baang zipv ninh benx gong-mienh nyei fai? Corc jiu-baang zipv nor gorngv yie mbuo zipv ninh benx gong-mienh nyei, ninh ziouc benx jiu-baang nyei gong-mienh. Hnangv nor orqc, ih gitv lungh ndiev naaic hnangv nor. Janx nyei waac ninh heuc ordination wuov orqc, mbuo buatc taux hnangv nor. Ninh naaic benx hnangv nor zaah taux naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv orn wuov orqc, hnangv nor. Liuz jiu-baang mienh zieqv duqv liuz zipv ninh zoux Tin-Hungh gong. Hnangv yie gorngv, dieh norm guoqv naaic nor ninh mbuo maaih ziex nyungc zipv, ziex nyungc orn orqc. Maaih deix mienh ninh mbuo mv maaih hatc maaz orn mienh, mv baac ninh mbuo orn nyei. Hnangv orqc, meih ganh mv zeiz douc doz mienh orqc, meih hnangv nor orn mienh douc doz, naaic mv haih nyei. Naaic mbuo buatc taux ih jaax naaic maaih mienh hnangv nor, ninh mbuo ganh mv zeiz douc doz mienh, mv baac ninh mbuo orn mienh zoux douc doz mienh. Hnangv nor naaic mv zeiz jauv orqc. Naaiv naaic hnangv nor, yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc orqc, gong-zoh mbuo, Yesu ginv gong-zoh mbuo, gong-zoh mbuo ginv dongh ninh mbuo dorh sienx daaih wuov deix orqc, ninh mbuo mbuox ninh mbuo taux Ti^mo^tai, Tidatc, Tidatc mbuo aengx mbuox dongh ninh mbuo dorh sienx daaih wuov deix, fai ninh mbuo njaaux doz daaih bun ninh mbuo sienx wuov deix hnangv nor. Mv baac dongh ninh mbuo deix duqv sienx ninh naaic, ninh mbuo nyei maengc orqc, zuqc ei jienv deix. Maaih deix mienh gorngv hnangv naaic aqc. Weic naaiv se daaih gorngv mv zeiz mouz laanh mienh Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih benx douc doz mienh. Mv zeiz gorngv mbuo goiv douc yietc ndau jaa-sic, mv zeiz gorngv mbuo goiv douc yietc ndau. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo horpc zuqc mouz laanh mienh horpc zuqc benx douc kuv fienx nyei mienh nyei. Mv baac zorqv mbuo douc taux njaaux Tin-Hungh waac nyei mienh, mbuo zuqc maaih naaiv deix juoqc setv fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, naaiv mv zeiz yie gorngv taux. Yie hiuv duqv maaih mienh camv mienh mv njaaux taux naaiv fai mv gorngv taux naaiv orqc. Mv baac naaiv deix Ging-Sou naaiv zorqv meih doqc hnangv yie gorngv orqc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang. Mouz laanh doqc doz mienh mv deix i norm dorngx Ging-Sou naaic zuqc hiuv oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang, Tidatc Sou da'yietv zaang naaic mouz laanh mienh zuqc hiuv duqv, ninh mbuo zuqc jangx taux. Meih zoux mv deix nyungc nyei mienh, meih nyei maengc zuqc hnangv nor, zuqc hnangv nor, hnangv nor, mv dunh yunh lorqc. Lorz duqv dunh yunh nyei mienh lorz mv duqv. Mv baac zuqc maaih hnyouv dongh nyungc mienh. Naaiv mv zeiz bun taux dorh jiu-baang mienh hnangv, bun taux mbuo mouz laanh jiu-baang mienh, bun taux mbuo mouz laanh zoux m'jangc dorn nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih se cing-nzengc nyei Tin-Hungh, meih oix yie mbuo zoux cing-nzengc. Meih oix yie mbuo zoux ganh nyungc weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Meih gorngv yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo yiem loz-maengc, yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev, yie mbuo gengh ziangh ziex nyungc doix-dekc meih. Mv baac yie mbuo siang-yungz jiex daaih mienh, yie mbuo maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnamv, maaih siang-eix. Yie mbuo horpc zuqc ziangh, horpc zuqc zoux ganh nyungc nyei, mv zeiz hnangv loz nor. Loz nyei nyungc-nyungc horpc zuqc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, Yesu hnangv nor zoux, yie mbuo hnangv nor zoux. Lengc jeiv, Zaangc Diex, meih bun qangx yie mbuo douc meih doz nyei mienh, Zaangc Diex. Lengc jeiv meih bun qangx yie mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh yiem biauv. Maaih deix yie mbuo mv zeiz douc doz yiem jiu-baang, mv baac yie mbuo zuqc douc doz yiem yie mbuo biauv zong, douc bun yie mbuo nyei auv muangx, douc bun yie mbuo fu'jueiv muangx. Mouz laanh mienh haih maaih qangx hnangv nor. Hnangv naaic ninh mbuo zuqc benx dongh nyungc mienh. Maaih nyungc juoqc setv, ei nyungc cih cunx ndorqc, maaih nyungc qualification. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh corc yie mbuo mangc mv deix ziex nyungc juoqc setv naaiv, Zaangc Diex. Norm baav dorngx yie mbuo gengh piatv go nyei. Norm baav dorngx yie mbuo piatv gauh go deix. Norm baav dorngx yie mbuo oix zuqc gauh zorc deix. Norm baav dorngx yie mbuo gauh oix zuqc zorc. Weic naaic tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, zaah mangc yie mbuo mouz laanh mienh nyei. Weic zuqc yie mbuo mau nyei yaac mv fih hnangv, yie mbuo qiemx zuqc nyei yaac mv fih hnangv, yie mbuo buangh nyei kouv naanc yaac mv fih hnangv. Weic naaic tov Ziouv ganh lengc jeiv bun Singx Lingh zoux gong, dongh haaix norm dorngx, dongh haaix nyungc juoqc setv, haaix nyungc fiem-fingx, dongh yie mbuo mau nyei dorngx, tov Ziouv tengx, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih deix zueiz jienv naaiv, yie mbuo qiex jiez beqv, qiex siepv, ga'qiex siepv haic, qiex beqv haic. Weic zuqc yie mbuo faix yie mbuo daaih hnangv nor, yie mbuo mv haih gunv yie mbuo ga'qiex. Maaih deix yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh, yie mbuo mv haih gunv duqv yie mbuo ganh. Mv zeiz gorngv yie mbuo nyanc, yie mbuo hopv, yie ga'naaiv zungv gunv duqv, yie mbuo ganh sin hanc, yie mbuo mv haih gunv duqv. Maaih deix yie mbuo zungv mv haih gunv duqv yie mbuo hnamv nyei jauv, yie mbuo mangc nyei sic. Zaangc Diex, maaih deix yie mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo zoux nyei sic bun mienh daanh, daanh yie mbuo nyei maengc, daanh yie mbuo nyei hmuangv doic, daanh yie mbuo nyei jiu-baang, daanh Ziouv nyei mengh. Tov Ziouv bun yie mbuo nyie daaih, fingv jiez daaih, bun yie mbuo zoux sic maiv dorngx daanh. Maaih mienh haih daanh mv baac mv zuqc taux yie mbuo maengc, weic zuqc naaic mv zeiz yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mv hnangv nor ziangh nyungc. Bun mienh buatc taux hnangv Ging-Sou gorngv nor, bun mienh buatc taux yie mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh lengc jeiv nyei. Yie mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, yie hiuv duqv gorngv maaih auv nyei mienh lengc jeiv nyei. Ninh mbuo auv oix hiuv duqv gorngv yie mbuo ziepc zuoqv bun ninh mbuo, yie mbuo hnamv dingc ninh mbuo hnangv. Yie mbuo mv maaih diuh nyungc haih baeng duqv yie mbuo nyei hnyouv, mv maaih diuh nyungc haih zorv duqv yie mbuo. Yie mbuo maaih nduqc dauh auv, yie mbuo hnamv dingc nduqc dauh auv, yie mbuo ziepc zuoqv bun taux yie mbuo nyei auv. Mouz laanh zoux sieqv dorn nyei mienh, yiem ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo ngorc taux naaiv, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Bun yie mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh mv daan gorngv cuotv, mv baac zoux sic cuotv daaih bun ninh mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor. Jiex daaih nyei jauv yie mbuo mv haih yienc, mv baac yiem naaiv mingh wuov douc bun yie mbuo manc-manc, manc-manc zoux sic bun cing yie mbuo dongh nyungc mienh. Zaangc Diex yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, mv daan hnangv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv gengh maaih buangv nzengc ziex nyungc nyei. Zaangc Diex, yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo haih goux longx yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo maaih fu'jueiv nyei wuov deix. Zaangc Diex, maaih deix yiem fatv Tin-Hungh, maaih deix leih go Tin-Hungh wuov deix, bun yie mbuo hnyouv ndaauv nyei zanc-zanc daux gaux weic ninh mbuo, lorz qangx mbuox ninh mbuo, mv baac dorh leiz gorngv mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc jaaix jiex jienv jiex bun yie mbuo zoux domh mienh nyei mienh, bun yie mbuo nyei fu'jueiv gan longx Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo nzuonx seix mingh mv baac buatc ninh mbuo gan jienv Ziouv mingh naaic jaaix jiex bun yie mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo zanc-zanc bangc kaux Ziouv, bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei maengc. Mv zeiz apv eix gunv, mv zeiz mienv gunv, mv zeiz zien, bun zien leiz gunv, mv zeiz jaav leiz gunv yie mbuo, Zaangc Diex. Bun yie mbuo muangx zien leiz Tin-Hungh, mv zeiz muangx jaav leiz mienv nduov yie mbuo. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.